Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ing, kalau seandainya gua nyalon jadi lurah, lu setuju kagak? Wah, setuju banget gue, Wer. Udah pasti gue dukung sepenuh jiwa raga gue lo. Yang penting gue jadi bendahara lo, yang ngatur duit lu ntar. Kagak dah, kagak jadi. Ngeri gua sama lu mah. Nggak ada duit gua, ntar lu sumbangin ke Zeus lagi. Jadi satpam aja ya, jagain rumah gua. Lah, lu begitu, Wer. Jangan sampai persahabatan kita hancur ini gara-gara pangkat dan jabatan. Dah, lagi marah. Baru menghayal aja, lu udah protes. Apalagi beneran, habis bibir gua lu cekek. Ing, Wer, gawat, Wer, gawat. Ada orang berantem, Ing. Di mana, Uk? Yelah, peduli amat urusan orang. Udah antepin aja, ntar juga baik lagi. Eh, buset, jangan begitu, Ing. Itu yang berantem sepupu lu, si Liman sama Limin. Lah, yang bener lu. Uk. Ayo dah, OTW. Pokoknya lu harus ikutin pilihan gua. Apa-apaan lu pakai segala nyoblos partai merah. Lah, kagak bisa begitu lah. Soal pilihan mah masing-masing, Bang. Lah, lu kagak ngargain gua. Gua kan abang lu. Pokoknya pilih partai kuning. Kagak mau gua. Lah, lu berani sama gua. Lah, ngapain ini lagi pada berantem? Emang apa sih mulanya? Ini nih, Ing. Mamang lu, Limin, kagak mau ngikutin apa kata yang tuaan. Lu dengerin ya, Min. Kalau partai kuning menang, sembako murah-murah, Min. Lah, kalau partai merah menang juga sekolah gratis, Bang. Mang Liman, Mang Limin. Yang namanya partai mah seribu janji. Soal ditepati mah belum tentu. Bener itu, Wer. Gue sih netral ya. Buset dah, tiba gara-gara partai jadi pada berantem. Malu, Mang. Nih, lu dengerin apa kata gue ya. Pilihan boleh beda, tapi persaudaraan kudu tetap dijaga, Mang. Bener itu, Ing. Emang partai ngajarin kita buat berantem antar tetangga atau saudara? Kagak ada, Mang, partai yang begitu. Justru kita yang egois memaksakan kehendak orang lain. Kan main dah bibir mak hibau. Kalau ngomong bener banget kayak bibirnya yang selalu doer dan tidak pernah kendor. Wah, kakak. Udah, Mang, jangan pada egois. Semua orang punya hak, jadi antepin aja. Yang penting kagak merugikan kita. Udah, pada bubar-bubar. Malu-maluin gue aja lu pada. Iya udah iya. Ayo Min, kita main catur lagi. Kak, kak. Ada aja ya, tiba gara-gara partai jadi pada berantem. Kak. Udah yuk ah, kita ke warkop lagi. Kopi gua dingin deh ono. Air laut, biru airnya. Beh, merdu banget dah ya. Buset, tumben banget lu San kemari. Gerangan ada apa ini kira-kira? Ini gue mau bagi-bagi rezeki dan Yang bener lu San, rezeki apa emang San? Udah, caranya lu gua kasih rezeki nih. Tuh ya, buat nih rokok sama kopi. Yang penting jangan lupa besok nyoblos partai warna hijau, oke? Lah, siap. Pokoknya gua coblos lubang kupingnya. Nah iya, udah apanya kek? Tapi kira-kira lu mau gua tambahin lagi kagak nih? Dan lah, yang bener lu San. Tapi lu kudu bawa orang sebanyak-banyaknya ya buat nyoblos partai gua warna hijau. Lah, halus itu mah. Udah pokoknya halus. Kalau buatan gua mah, lu tahu kan, temen gua banyak. Sekampung sensasional kagak ada yang namanya kagak kenal sama gua, San. Nah, bagus itu. Yaudah nih, lu handle nih ya duit buat di kampung di sini ya. Pokoknya kalau menang lu bisa jadi PNS. Lah, oke banget kawanku. Emang dari dulu cita-cita gua jadi PNS biar sejahtera hidup gua. Assalamualaikum, Lai, Lai. Waalaikumsalam. Lu Man, ada gerangan apa ini kira-kira? Mau ngundang nyunatin lu ya? Buset dah, anak gua udah perjaka semua, medet. Jadi gini, Lai, gua kemari mau bagi lu rejeki. Buset, yang bener lah, Man. Buset, masa gua goro apa? Nih, buat lu tuh. Tapi jangan lupa ya, besok coblos partai biru. Lah, siap CS. Udah pasti gue coblos sampai tembus ke bool. Iya udah, setelah lu, Lai. Tapi kira-kira lu mau kagak gua ajak jadi tim sukses gua? Kalau lu mau, ntar gua tambahin duitnya buat ngajak temen-temen lu, Lai. Lah, halus itu mah. Lu tai kan? Lu tahu kan? Gue terkenal di kampung sensasional gara-gara ketampanan gue yang mempesona. Tampan doang, sampai sekarang masih jadi dukun alias duda kunyuk. Gimana sih, Lai? Tapi gak apa-apa dah, yang penting lu terkenal jadi gampang ngajak orang-orang kampung sini. Ya udah, pokoknya halus man kalau urusan sama gue mah. Ya udah nih, lu pegang duitnya ya. Lu handle buat orang-orang di sini. Pokoknya kalau partai biru menang, lu bakalan gua angkat jadi anggota Pol PP. Mau kagak lu? Lah, mau banget CS. Tuh, bener kan? Sendal gua ketinggalan di sini. Pantas gua nginjak tai kucing langsung berasa baunya. Wah, pas bener nih ada Milan. Gua ajak gabung ah. Dia ke partai gua. Lan, Lan. Masih berasa aja ya baunya. Ilok nyempil di kuku jempol gua ini, tai kucing. Sabar, sabar. Tinggal nunjukin duit, semua lancar. Lan, duit Lan. Kagak mau modar apa ya? Kucing boker sembarangan banget. Buset, kagak mempan. Lan, Lan, lu kagak doyan duit Lan. Pantes kagak hilang-hilang. Oh, jadi lu yang boker, Den. Buset, gua udah kata boker. Tapi tumben amat ya, dia kagak doyan duit. Biasa ya, langsung denger. Wah, pas bener ada lu berdua. Nih, gue bagi duit nih, lu berdua. Lah, gua juga mau bagi duit lu ini. Tapi duit dari mana lu? Lagi mau bagi gua? Lah, gue dari partai biru lah yang akan mensejahterakan rakyat. Oh, lu dari partai biru. Nih, gua kader partai hijau yang akan membangun bangsa ini lebih maju. Yailah, partai lu mah paling janji doang sebakul. Isinya mah gabuk. Ada juga partai lu tuh yang janjinya kelewatan manis sampai kagak ketelan di tenggorokan. Lah, lu begitu deh. Lah, lu begitu juga ayo. Lah, ngapa jadi main katotan lu? Malu, Den, Lai. Udah tua bukannya mikir kuburan, malah berantem cuma gara-gara janda. Buset, kata gue paham kali. Milan, lu pilih partai warna apaan? Hah? Hah? Patkai. Udah kagak ada filmnya toh, Lai. Buset dah, duit mau duit. Lah, emang juga sipit, Lai. Namanya juga orang Cina pemeran utamanya. Kagak pernah nonton film Sunggokong kali lu ya? Kagak, mampus lu dikerjain Milan. Iming-iming gua aja kagak mempan, apalagi sama lu, Lai. Biasanya cepet banget dia kalau soal duit, sampai lupa kalau dia budek. Tapi ini tumben ya, kagak mempan. Udah ah, gua mau pulang. Sendal gua udah ketemu lagian. Oke, Lai, kalau emang lu beda pilihan, gua cari anggota lain. Awas lu kalau partai gua menang, jangan arep lu bisa kenal gua lagi, karena gua udah punya jabatan. Lah, ada juga lu pala banggol. Kalau partai gua yang menang, jangan arep lu bisa kenal gua. Soalnya gua udah jadi orang kaya dan memiliki tahta. Awas lu ya, pokoknya ingat kata-kata gua. Jangan arep gua kenal sama lu lagi. Buset dah, ada juga lu yang harus rekam nih omongan gua. Bah, seru kali sepertinya pembicaraan kalian. Wah, pas bener Ung, ada lu. Lu udah ngopi Ung? Waduh, jangan sampai kasih ini gua. Ung, lu udah makan Ung? Punya duit kagak lu Ung? Bah, tumben kali rupanya. Aku belum makan sama belum mengopi juga. Udah tenang, pokoknya lu gue jamin Ung, kagak bakalan kelaparan, slow. Lah, enak aja lu, main jamin aja. Dia calon anggota gua nih, woi. Lah, songong banget lu, main ngaku-ngaku aja. Maung udah pasti jadi anggota gua. Oh, kalian ini kader PRT rupanya. Ya udah begini saja. Sini uang kau, biar nanti aku yang pilih. Nih Ung, kaosnya ntar nyusul ya. Kaosnya ntar sore ya. Nah, kalau gini kan aku tenang memilihnya. Ya sudah, nanti aku kasih kabar ya. Kalau aku coblos partai apa? Udah pasti dia nyoblos hijau. Lah, pede banget. Dia mah kagak doyan tai kebo. Udah pasti dia pilih biru air laut. Asin, air laut. Udah ah, gua mau nyari anggota lain. Emang lu doang, wo. Politik itu sebenarnya bagus kalau menurut gua. Tapi politik bisa busuk kalau yang bermain itu orang-orang yang kekurangan duit. Kayak lu ya Ing, kekurangan duit mulu. Kak. Gua rasa kalau lu jadi DPR STU PWXYZ, gua yakin lu kalau lagi rapat lu main selot ya. Nah, pas bener nih, lagi pada kumpul. Udah pada ngopi belum lu? Buset ya, tumben bener lagi nanjen kopi. Habis tembus Hongkong lu ya, Mang? Sembarangan lu. Udah nih, gua bagiin duit lu, arang cepek mau kagak lu? Lah, mau Mang, mau. Terus terang nih ya, gua kan jadi kader partai biru nih. Nah, gua butuh suara lu nih buat nyoblos partai gua. Oke siap Mang, pokoknya tenang aja lu. Ngomong-ngomong, cepet doang ini, Mang. Sementara cepet dulu, ntar serangan fajar gue tambahin lagi, tenang. Ya udah, gue mau nyari yang lain dulu dah, ya. Ed, sebenarnya gue males banget ini sama politik. Kalau boleh kagak nyoblos, gue kagak nyoblos ini. Tapi gue takut nyesel kalau suara gue malah kagak bermanfaat. Nyoblos mah, nyoblos aja, Wer. Yang penting dari hati. Sekiranya yang menurut lu bener, itu yang kudu lu coblos. Iya bener, Wer, apa kata Toing? Jangan gara-gara duit partai hati kita kagak kepake-pake. Duit mah ambil aja. Kan kita dibagi, bukannya minta. Wah, kakak. Wah, pas bener lagi pada kumpul. Udah pada ngopi belum lo? Belum, Mang, belum ngopi, belum ngerokok. Belum punya duit juga ini kita. Pas bener, keluhan lu gua tampung pokoknya lebay ini mah. Nih, arang cepek. Ntar gua bagi kaos juga ya, tenang. Nah, dari partai mana ini? Partai hijau lah. Pokoknya jangan lupa ya, coblos warna hijau. Udah pasti amanah. Oke, siap, Mamangku. Oke kalau begitu, gua nyari yang lain lagi ya. Oke? Lumayan 200 ribu. Eh, ada lagi kagak ya kira-kira? Udah pasti, Uk. Udah kita di sini aja, jangan kemana-mana. Eh, duit panas kudu dipanasin lagi ini, Ing. Paham kan lo maksud gua? Paham banget gue tuh mah. Waktunya time is depoy. Bukan main dah, sebabar bener. Cucu cicit Zeus.